Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгінгі сығарылышта. Ишмулла ағайдың мына қарт халдат деген язмаһын тыңлап қарайбыз. Башкортстан Милли музейында бұрынғы язмаларды цифрлы форматқа көсіреу. Савыкөл районында біздің 2 мектепте генә башкорт теле укытыла. Башкортстан Милли музей фондында төрле йырмыңдар, халық ойын коралдары көйдәре, үдешмәкәр йырсыларның йырдары хаклана. Совет заманында популярлык менән кулланылган грампластинкаларда халкыбызның кабатланмас йыр сәнгате тарихы. Башкорт йыры мәңгелек. Бына вакыт үтү менән грампластинкалар туда, эшлектән сыга икән. Заманса технологиялар дәүрендә борынгы грампластинкаларды реконструкциялау, ягъни унда язылган тавыштарды цифрлы форматка күсерү Милли музей хезмәткәрләренең иң мөкаддәс бурыстарының бере. Гатагай Сулейманов уйнай. Борынгы язма, ул язманы моғайын Мәскәүдә эшләгәндәрдер. 40-сы, 50-сы елдар оборудованиела. Уны тәүдә тасмага язалар. Ул заманда 38-сы тизлек булган, оборот тизлеге булган бит инде. Язма тасмаларның хатта 76-сы тизлек булган. Бында без менә борынгы корунт эне менән яңа эне куеп, ошо пластинканан иң таза параметрларны алып, линейный характеристиканы пульт аша үткәреп, компьютерда махсус программа менән уны виз тазартабыз. Үдешмәкәр йырсыларның магнитофон тасмаларына язылган йырдарынан башлап халкыбызның мәшһүр сәнгать әһелләре Ишмулла Дилмөхәмәтовтың, Гата Сөләймановтың, Заһир Исмәгыйлевтың курай моңдары үз тавыштары хаклана бында. Иң борынгы язма 1932 елда апрель грампластинкалар заводы сыгарган Гата Сөләймановтың курай моңдары. Үдешмәкәр халык йырсаһы Маннанова Зәмбилә Газали кызы йырлай. Улар мең башкорттар диалекты менән башкара. Борынгы башкорт халык көйен, озын көйді, азаматты. Менә хәзер без аны цифрлау процессына куйдык. Милли музейдің тавыш фондын 300-дән ашыу грампластинка тәшкил итә. Сифаттары төрле. Грампластинкалар вакыт үтү менән сыйыла, деформациялана, хатта ярылырга мөмкин. Бер аз яшерәк ханалган магнитлы тасмаларның магнит катламы эшлектән сыга. Уларның хаклау вакыты сирәк булат, ягъни 25 елдан артмай. Бұл біздің Милли музей өчен ул бик кирәкле эш, чөнки киләһе буынга без үзебезнең мына профессионал музыканттардың, йырсылардың тавыштарын, йырдарын, әсәрләрен җиткерү һәм бигрәк тә хаклап алып калу ул безнең төп бурысыбыз. Магнит тасмаларда, грампластинкаларда үзенчәлекле әсәрләр, шәхестәр язмышы, тотыш бер дәвер тарихы хаклана. Ошындай пластинкалар бар. Менә монда без күрәбез. Агай Сулеймановтың язмалары, бик тә кызыклы халык көйдәре, инструменталь көйдәр. Менә Повозка дигән, Харала сәс, Кара ат, Исәнбай, Беләкта күрәм, Наган дигән башкорт халык көйе. Ул революция вакытына таянгандыр ошо тематика. Ишмулла агайдың менә Карт халдат дигән язмаһын тыңлап карайбыз. Ошында.
сағыштырығыз. Қатағайыздың ланық баштан. Тігі әйләнгіргісті пластинкала. Мына қазір бұрынғы Ишмулла ағайдың 78 оборотлы пластинкала. Тыңлайбыз қарт халдат деген күйін. Иқтибар етігіз Урайда икенсі халық фольклор Урай мәктәбі барлыққа келеміне. Біздің күз алдыбызда. Башқұрт йырдарының иң борынгы язмалары Мәскәүдә Михаил Глинка исемендәге музейда һаклана. Улар граммофон һәм патефондар барлыкка килгәнгә тиклем балавызга язылган. Балавыз язма, граммофон, патефон, магнитофон һәм цифрлы формат. Әле милли музейның көн тәртибендә уникаль язмаларны һаклау һәм киләсәк буынга yetkерү. Бында музыкаға ғашық 40-тан ашау хәләтле бала белем ала. Уку программаһында скрипка, торба, баян, фортепиано, шулай ук думбыра, курай, кумыт кеүек халык уен коралдары урын алган. Тәрбияләнүчеләрдән күбеһе республика һәм төбәк-ара конкурстар лауреаттары һәм дипломанттары. Һүдәбеҙ Өфө сәнгать колледжының Сибай ҡалаһындағы филиалы, махсус башланғыс сәнгать мәктәбе тураһында. Элина Муртазинага 6 гына яш. Ул 1-нче класста укый. Шуңа карамастан ул бернисә конкурстарда катнашып, призлы урындар яулаган. Кескәй кыз үскәс я йырсы, я бейеүсе булырына ышана. Әсәй торганда йырлар яратам, йырларга. Сибай торганда, курай торганда. Мин скрипкала уйнайм, фортепиано уйнайм, бейем дә йырлайм. Сәнгать мәктәбендә Әбиялил, Баймак, Бөрьян, Учалы, Хайбулла һәм башка райондардан һәләтле балалар белем ала. 4 елга исәпләнгән мәктәптә скрипка, торба, баян, думбырала уйнарга өйрәнә улар. Шулай ук фортепиано, курай, кумыт да төп программага ингән. Республикабызның ҙур ҡалаларының барыһында ла музыка сәнгать мәктәптәре эшләй. Урал аръягы, Башҡортостандың көньягында йәшәүсе һәләтле балаларҙы иҫәпкә алып, 1994 йылда Сибайҙа сәнгать мәктәбе асыла. Ул Өфө сәнгать колледжының филиалы һанала. Уҡытыу һәм тәрбиә эшендә лә баш ҡала талаптары ҡуйыла. Без аларга монда сәнгать дөньяһына ишек асабыз тигеп әйтергә лә була. Безнең уҡытыусыларыбыз халыҡтың фольклорына таянып уҡытабыҙ. Гел генә классический инструментарда түгел, и ҡурайҙа өйрәтәбеҙ, думбырала. Бұл көй яңғалы көйі деп атала. Екі түрлі яңғырай бетінде. Барыбыр түрлі құрайсалар түрлісі ойнағас, шулай келіп сыққан көйлер. Ойнаған вақытта мене қара ойнағы. Икенсі яртыһын көйдің. Қалығын тұрбайы. Сәнгать мәктәбенең ғорурлығы әлбиттә ҡурайсылар ансамбле. Йылда ул йәш ҡурайсылар менән тулылана барһа ла, халыҡ көйҙәренең бар нескәлектәрен тойоп уйнай балалар. Мин үзем ошо колледжда уҡыным һәм 3-нче класты бөткәс конкурсты үтеп уҡыуҙы Өфөнөң махсус урта музыка колледжында дауам иттем. Өфөнөң сәнгать академияһын бөттөм. Әлеге ваҡытта тыуған мәктәбемдә теория музыки дисциплинаһын алып барам. Балалар бик тырыштар, һәләтлеләр, белемгә ынтылып торған ғына балалар мында уҡый. Иркен һәм яҡты уҡыу кластары, ятаҡта йылы бүлмәләр, иғтибарлы һәм яғымлы тәрбиәселәр. Уҡыу һәм тәрбиә көнөнөң һәр сәғәте уйланылған һәм файҙалы үтә. Сибай сәнғәт мәктәбен тамамлаусыларҙың күбеһе ғәҙәттә сәнғәт юлынан китә. Күптәре республикабыҙҙың төрлө оркестрҙарында уйнай, балалар уҡыта, сит илдәрҙә эшләй. Бер үк ваҡытта тыуған музыка мәктәбен дә ташламайҙар. Һәр саҡ ижади бәйләнештә йәшәй улар.